Nihin Bawipa thangṭhatnak ah rami vialte nan dihlak lunglawm tein Bawi Khrih min in kan don hna. Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh. Nizan ah Mawngmawng le Miriam ṭhitumnak puai lunglawm tuk in kan dih hnuah cu puai rami vialte kan fale vialte zong tampi nan tang na kan pumhpi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah nan rak tlawn ahcun DC nan rak len ahcun kan pumhpi lengmang u ti zong kha sawm kan duh hna. Cun tuchun hi Sailo nu le pa hlathiang saknak le thawngṭha he si caan a kan hmanpiak ding an si. A hleite zong in lawmhnak an cungah van chim ka duh. Cun Sa Tawk Lian Thang zong tette khannak a kan ngeihpiak ding a si. Lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh fawn. I tuchun hi Bible study tawite kan van tuah lai. Ni kan hnu zarh ah khan Pathian kong kan chimmi, Pathian sining kong kan chimmi ah khan pathum kan chim i cu pin cu kan van peh lai. Le khakha ai peh khawhnak dingah kan hnu zarh i kan chimmi cu pakhatnak ah Pathian cu zeizong te a lonh dihtu a si. God is transcendent timi kha si. Cucun pahnihnak cu Pathian cu a sermi dihlak sinah a um. God is permanent. God is immanent as well as transcendent ti si. Pathian cu zeizong te lonh dih hna lawng si loin kan sin bak te ah hin a um kha langhter. Cucun Pathian cu ṭhawng timi kha pathumnak ah kan chim i cucu God is omnipotent ti si. Pathian cu ṭhawng tuk, Pathian ṭhawnnak cu zeipaoh a lonh dihtu si ti kha kan chim i khakha caan saupi kha kan hmang lo i makha Pathian ṭhawnnak kong tu kha tuchun ah hin van peh ṭhan ka duhmi si. Pathian cu ṭhawng kan ti tikah minung he cun tahchunh awk Pathian cu um bak lo. Minung thazaang cu zeihmanh khi kan si lo. Kan tuah khawhmi a um bak lo. Kan ṭhawn cem, kan dam cem, thazaang kan nei cem kan ti ah khin khi zeipi ba kan rak tuah khawhmi um lo. Sinain minung kan thinlung hi ai uang, ai phorhlaw ve i ṭhawng tuk ah ai rel sual tawn i Pathian ṭhawnnak kha a hngalh tawn lo tu kha si. Jeremiah nih cun maw Bawipa Pathian, na ṭhawnnak a nganmi le samhmi na ban in van le vulei hin na ser hna, nangmah caah a si kho lomi thil zeihmanh a um lo, a ti. Cucu Jeremiah, Prophet Jeremiah nih cun Pathian he ai chawn i Pathian sinah bia chim i Pathian nih bia a ruahmi a si, a biaphuangtu a hman caah khan Pathian kha cu bantukin a ṭhawnnak kha hngalh caah hi tlukin Pathian kha na ṭhawnnak a nganmi le samhmi na ban in van le vawlei hi na ser hna, nangmah caah a si kho lomi thil zeihmanh a um lo ti kha fiang tein a chim. Hi bantuk i kan chim tikah kanmah sining te kha van ruah ta in Pathian hi ka caah a ṭhawnnak a um maw a lang maw ti kha kan ruah chih lo lam ahcun hiti kan chim sawhmi bia cu Pathian bia kan ti ko zongah ṭhawnnak kha a lang lai lo. Vancungmi Gabriel nih Mary sinah nau a pawinak ding kong a chimh lio ah khan Pathian nih a tuah kho lomi zeihmanh a um lo tiah khan Luka a ngan pakhat caang 30 le caang nak ah khan a rak chim. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo ti kha chim i a taktak lo cun Christmas thawngṭha kan chim zungzalmi kha Pathian minung ah ai cang lai timi kha ruah khawh si lo. Cucun virgin ngaknu thiang Mary sinin fa a chuak lai, fapa hrin a si lai timi kha minung sining a si fawn lo. A har tuk. Le cucaah cun Pathian nih cun cu bantuk tiang a tuah lai ti zong kha Mary ca zong a har, Joseph ca zong a har. Sihmanhsehlaw kha khan Pathian nih tuah khawh lomi a ngeih lonak le khi Pathian caah zeihmanh si khawh lomi a um lo zia kha fiang tein hika zawn ah vanmi thiang nih khan Mary kha ṭha tein a chimmi si. A taktak in fapa pawi, thlarau thiang in Pathian fapa ca pawi taktak i. cucu kan khamhtu taktak kha a sinak a si. Cucun Pathian hi zungzal le a nungmi ti kha kan van chim duh ṭhanmi si. Cucu God is eternal ti si. Pathian cu zungzal in a nungmi si. Zeitik caan paoh ah hin khi dong dongh ngei loin a nung zungzalmi si. Pathian hi hngalh a har tuk. Hngalh a har. Zumhnak lo in cun Pathian kong hngalh a har. Bible bia, Bible nih a chimmi hi zumhnak in kan cohlan khawh lawngah Pathian sining khi fiang tein kan cohlan khawh. Le cucaah hika zong ah hin Pathian cu Profet Isaiah nih a rak chim cangmi ah khan hiti hin kan van nolh ṭhan duhmi cu keimah cu a sang i a thiangmi Pathian, zungzal le a nungmi ka si, hmun sang le hmun thiang ah khan ka umnak cu a si. Sihmanhsehlaw mi santlai lo le mi ngaihchiami hna sin zongah khan ka um i cucaah ruahchannak le hnangamnak kha an ngei ṭhan kho tiah Profet Isaiah sinah Bawipa bia kha si. Profet Isaiah bia tin kan lak cun Profet Isaiah cu minung a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih khan a hman kha lio ahcun Jesuh Khrih profet lakah lian bik ti zong ti khawhmi Pathian fapa taktak a chuah hlan ah profet hna hmangin Pathian nih bia chim, nangmah an chimh, keimah a ka chimh. Cucu Biakam Hlun ah profet hna vialte nih bia an chimmi kha kannih sinah khan a kan chimhmi kha a van si. Le cucaah cun dawkaw caan tampi cu Biakam Hlun cu a Biakam Thar a um hnu ca hau ti lo timi kan um ah khin cu Biakam Hlun kha hi profet te hna nih Jeremiah te hna siloah Isaiah te hna nih an chimmi bia kha pe Biakam Thar ah a tlin khi si ko cu. Le cucaah cun hika zawn hi fiang deuh te van hngalh ding ah khan ka van chim duhmi cu a si. Cucun Deuteronomy 33 28 zong hmanh ah khan Moses nih cun Jeshurun kha zungzal a hmunmi Pathian cu na umnak hmun a si i na tangah zungzal hmunmi ban kha a um an um a ti. Le cucaah cun zungzal le nungmi Pathian kan ngei timi kha kan nunnak paoh ah khoika kan umnak paoh ah kan rianṭuannak hmun zong ah hin te cu Pathian na ka umpi ko ti ahcun kan nunnak ah ṭhawnnak um colh. Sipuazi business tuah zongah Pathian nih hin a ka umpi caah ka tlamtling lai ti ruah bu cun tlamtlinnak si. Sinain minung sinak an cu zeihmanh si kho lo. Cucun Pathian cu ri a ngei lo. God is infinite. Ti si. Pathian cu ri a ngei lo. A cat in a cat in a cu cat a cat a cang ṭhan ti phun um lo. A zungzal in a nungmi a si. Cucu kannih nih kan theih dingmi cu minung ah khan Pathian kha mu khi Jesuh Khrih in minung ah a hong a cang. Le sihmanhsehlaw khani khan Pathian a sinak kha a tlau hlei lo. Jesuh cu minung a si, Pathian zong a si. Minung bak lawng si ahcun nangmah le keimah tluk lawng si lai. Pathian a si caah minung nih tuah khawh bal lomi Jesuh Khrih nih a tuah dih. Dam lomi an dam. Mitcaw hna nih zeitindah Jesuh Khrih a nun lio ah khua an hmuh? Jesuh Khrih cu Pathian a si caah a si. Zeizong thil ti khotu Pathian kha minung ah kan hngalh khawh dingin a langh ruang tu ah khan si. Pathumnak, Pathian cu aa thleng lo. God is unchangeable. Pathian cu ai thleng bal lo. Pathian cu ai thleng lo. Vancung thil ceunak hna le cu thil hna thladem cu an i thleng lengmang nain Pathian cu ai thleng bal lo tiah James nih khan ca a ṭialmi si. Jeim a ngan pakhat 17 ah khan kan hmuh. Kan zummi Pathian hi ai thleng bal lo. Na caah plan a neimi ai thleng lai lo. Pathian na kawl ahcun an ruahpiakmi kha na hmuh hrimhrim lai. Cucaah cun kan Pathian hi zumh loin um hlah sih. Pathian hi kan caah zeizong te zeizong za a kan tuahpiak khotu si ti kha hngal u sih. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh.